Ӏилма тенах олуш ду аьлча, муьлхха хӀума а нийса а, чӀогӀа а, и маца хуьлуш ду, и муха хуьлуш ду аьлча, Ӏилманца и хӀума чӀагӀдина хилча. Ӏилманца и хӀума чӀагӀдина хилча, вай бохуш хилча, вайн уггар хьалха хаа дезаш дерг хӀун ду? Оцу Ӏилма бохуш долчун маьӀна и хӀун ду хаа деза-кх вай. Оцу Ӏилма бохуш долчун маьӀна дина Ӏеламнаха, баккхийчу Ӏеламнаха оцу Ӏилма бохуш долчун маьӀна хӀун ду аьлча, цара охьайиллина йолуш йолу къаӀидат, оцу Ӏилман маьӀна дар, цунна определение эр ду-кх вай гӀазкхийн маттахь, тӀаккха оцу Ӏилмана определение Ӏеламнаха муха йина аьлча, العلم هو إدراك الشيء ما هو عليه بالدليل аьлла. Ӏилма бохуш дерг хӀун ду аьлча, цхьана хӀуманна тӀекхиар ду хьуна иза. И хӀума ша долчу тӀегӀан тӀехь нийса а долуш долуш долчу хӀуманна тӀекхиар ду иза, тенца тӀекхиарх а пайда бац аьлла цара, цунна далил дацахь. Далилца хӀуманна тӀекхиар иза Ӏилма ду аьлла. Цундела и тӀарикъат бохуш долуш долу Ӏилма, иза шен далил китаб долуш, Делера охьадоьссина долуш долу Делан калам, Делан Къуръан, цунна бух, цунна далил, и китаб долуш, шолгӀа долуш долу цунна далил, элчан суннат долуш, Делан китабехь а, элчан суннатехь а бух болуш долуш долу хӀумий бен вай ДегӀастанчуьра эвлаяаш деана ца хилар, иза-м цхьа а шеко а йоцуша, хаа а хууша, оха ДегӀастанара бусалба наха лела а деш, оха масийтта бӀе шарахь хьа а деана, делахь и дуйла иштта хуушехь, и та а хӀунда ца тайна хилла техьа? Даимна а новкъа хилларг иза а хӀунда хилла техьа? Даимна оцу бакъонна дуьхьал еш йолуш йолу дуьхьалонаш а, бусалба дин тарихехь, бусалба дин исторехь а, вай махкахь лелла долуш долу тарихехь, исторехь иза иштта а хӀунда лелла техьа аьлла, оцунах цхьа кӀеззига Ӏилманца таллам бан а хьовсуш, тӀаккха цул совнаха вай ма-аллара, аса вай эвлаяаш хьадеана долуш долу и тӀарикъат, Далла тӀе боьдуш болуш болу некъ бу иза, вай хьалха ма-аллара, ихьсан бохуш йолуш йолу макъам ю иза, оцунна бух, оцунна орам, Делера а, Делан элчанера а, Жабраил-маликера а, и хьадогӀуш хилар, и хьабогӀуш хилар и орам, иштта иза саца а деш, цунах лаьцна къамелаш Дала мукъалахь, Делан пурбанца дӀадахьа хьовсур ду вай.